Maayo ngayong buntag, so karong buntaga guys, para yun na to ang pagmawer sa atong palibot no. So dira tong pinaka. We got a homemade evergreen wreath hanging on the barn. There's a frosty inflatable out chilling in the yard. Got a Yuletide log warming up that chimney. It feels like a country Christmas to me. As we all join hands and sing, oh holy night. Grandma's cooking and the snow is falling, stockings hung, fireplace burning. It's the most glorious time of year. Yeah, star faded on the top of that tree, shining bright for the world to see. It's the most glorious time of year. Spreading joy and cheer, Christmas is here. So again, mayong buntag. So guys, karon pakita na ko sa inyo atong agi no. Medyo humanagod ang kita. Kay ang ato ang target man is palibot lang sa ato ang health center. So mao ni ang ato ang health center, and then mao ni siya ang ato ang hawan karon. Kini and diri nga side po guys, diri. Ayan, diri nga side. Okay? So almost done, and the same with the other side dito sa pikas. Humanagid siya. So thank you so much no, timbayaon lang nako ang tao ka nga integrated school nga nagpa hiram o makina diin gigamit na to alang sa paghinluan. Again, thank you so much tao ka nga integrated school, and also sa ako ang supportive na local midwife Ma'am Ayan Magbutong with her husband nga grabe ka supportive pod nga diin siya git ang nangunay pod si Cons Jojo Magbutong. Thank you so much, and hoping di ta mapulan sa ato ang pagsuporta alang sa kalambuan ug kahinlo sa ato ang barangay health center. Thank you so much. God bless everyone. Bye-bye.